It is noch altyd klinkende klear hjerst, sei ik hjoed. Mar ja, dat hjerstige waar, dat sit natuerlik ek yn de tiid fan it jier. Mar we woenen sa graach in lange, drûge perioade ha. Dat soe foar de boeren tige, tige wolkom wêze. En de kommende dagen net dat der bakken wetter falle, mar moarn kinne der wol in pear millimeter falle. En takom wike sil der ek hast gjin drûge dei by wêze. Ik set it op in rychje. Jûn en fannacht flinke drûge perioaden, mar ek noch altyd in pear buien en yn it kust- en waadgebiet op 'e nij mei kâns op tonger. Fierders temperatueren tusken de 3 en de 6 graden. De wyn út it westen oant súdwesten wei en dy is matich of frij krêftich, mar ik tink yn it kust- en waadgebiet noch krêftich, krêft 5 oant 6. En dan moarn. We begjinne tink ik noch wol even mei sinne. En fierders hawwe we moarn, ja, toch ek in tanimmende bewolking, letter it reinwetter. Yn de jûntiid, yn de nacht wer in pear buien mei kâns op tonger yn it waadgebiet. En oerdei in temperatuer sa om en by de 9 graden hinne. De wyn dy komt moarn út it suden oant súdeasten wei en dy is matich oant krêftich, fielt kâld oan, it wurdt wetterkâld. En dan foarútsjen. Foarútsjen nei in moandei, tiisdei en woansdei. In moandei en in tiisdei mei soms noch wolris even sinne, wat buien, wat buikes, temperatueren sa om en by de 9 graden hinne. En woansdei is it sa'n 7 graden, liket it in drûge dei te wurden. En dêrnei, nou, we moatte moandei mar wer even yn it waar sjen.